Andibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. uArthur Zwane umqeqeshi ke wamaZulu uthi makaveze ke ukudideka kwakhe njengoba ke ezawudlala neqela kule Kaizer Chiefs apha kule mpelaveki. Uthi kuArthur Zwane bengamaZulu okanye uthi players zakhe wokuqala nje ufuna uqala azothulela umnqwazi noko zisebenze kakhulu ezi players zifuna ukunconywa umsebenzi wazo ubumkhulu kakhulu ke kule season. Watsho sithi kuArthur Zwane ngekungcono into okubana ke njengoba ezawudlala neKaizer Chiefs nje baya phaa kulaa match beyolwela uposition 3. Uthi kungcono kakhulu into okubana ngoku leyo nalo iteam ufika izazi into okubana ilwela uposition 3. Uthi kodwa ngoku laa game ayisafani ngoba abayanga olwela position 3 ngoba le nto okubana ngoku bayohlala phaa unumber 4 bazinze iphinde futhi laa nto ikhulise ii-points zabo ukwenza into okubana bangahlali umzekelo uba bevale kusizini ephele benee-points ezincinci, mhlawumbi kule nesizini ke izawuphela benee-points ezithe xaxe. Loo nto leyo ke yaba ligalelo elihle naphaa kubalandeli bamaZulu babona into okubana ke amaZulu noko ayakhula. Nawukhumbula ke baphulapho into okubana ke iKaizer Chiefs namaZulu zidlala phaa ngomso eMoses Mabhida Stadium ngentsimbi yesithathu eMalanga. Ndiqinisekile ke lo ingathi igame yokugqibela yamaZulu bandiphazami. iKaizer Chiefs yona iyamvela kwalaa match yakusasa iyawube seyishikelwa ngumdlalo oyi-1 weChippa United ibe nayo iyayivala ke isizini. Amakhosi kona ke avala le sizini ehleli phaa umzekelo njengoba ezawudlala kusasa abafana abadala bazobe bena-51 points, into ethetha ukuthi ke ngoku xa bethe baphumelela phaa ngomso bawe behleli phaa ku-54 points xa bedlala phaa neChippa United xa lokwenza into okubana ke naphaa babe baphumelela bawobe bana-57 points. Into ethetha ukuthi iKaizer Chiefs ke uba ke iphumelele zombini ezi match zishiyekile yakuyivala le season noko ithe xaxa ngokweepoints. Inomohluko kakhulu ke kwiminyaka ethe yadlula, igqibele kudala ukuvala iligi ngapha ko-50 points. iKaizer Chiefs ibidla ngoyivala iligi phaa koma-13 nto okanye koma-14 nto iligi ingazange diqabele phaa ku-50 points. Kodwa kule season noko abafana abadala baqabela ngoba ngoku bana-51 points. Bayadlala ke phaa kusasa ke okubalulekile into okubana ke noNdlovu kuvala ngathi umfana omdala ke uzoba khona. Kuvakala into okubana ke nolebo khange babuye umfana omdala ubuyile phaa kususpension uzoba khona umfana omdala kusasa. iKaizer Chiefs ke asikeva ke ii-players okuthiwa ke okanye umonzakalo okhoyo kwii-players bezigqiba ukudlala phaa ebezigqiba ukudlala kule veki sisuka kuye abafana abadala neSikhukhune United. Asikeva injuries ezingako, into ethetha ukuthi abafana basaphelele. NamaZulu ke nawo asikeva nto ingako, into ethetha ukuthi abafana bamaZulu nabo basaphelele. Injalo ke intetha ke bethethwa phaa nguArthur Zwane sitsho sithi yena nto imhlupha kakhulu ingase bekuthiwa bayodlala le match beyolwela unumber 3. Kodwa ngoku abayidlali le match belwela unumber 3, sebeyayidlala le match befuna ubethelela isikhonkwane phaa kuposition 4. Kodwa kokubalulekile into okubana ke ii-points ezi zibalulekile. Xa benomfumana la 3 points kusho ukuthi bazawuvala iligi noko benee-points ezithe xaxe. Loo nto leyo ke yawukwenza umohluko naphaa kubalandeli ke bamaZulu. Ngamazwi ke lawo ke bephuma phaa kuArthur Zwane. Injalo ke baphulaphuli ke ningake ningene ke nani ke nitshone into okubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.